عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palanggungan sing kami hatiranan murmurhan yan na kamo lang ta simusugpat waktu ini demikian daysab pa mga sila amin simusugpat ha ini Facebook, YouTube, Twitter, even si mga kaimanan long takapanyapan amin na inang parsugpatan sa kita niyo haparkala in inshallah subhanahu wa ta'ala. Salam doa kaniyo katantan murah-murahan kapag barakatun kato sin Allah subhanahu wa ta'ala in waktu na to. Manjari pagkakyatang naan na to na in parkala sin paghulawla amoy ini sarta kiyabayta ta in parkala ini bukon ula-ula di ini mahinang lang ta amoy hipangad-tungad-to na sadya in parkala karna in pagtiyaon ha kama Islam sara dahing hatuhan na to Rabbul Alamin sarta sunnat simpamho na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naman jari bang siya pag-agama tanto sadya aun aturan niya in aturan niya subay maagad hasupaya in kitari makapuklas dahing ha likusan sin agama sin Allah subhanahu wa ta'ala labi luba na tuod asupaya lang tari kita muklas dahing haamoy ini hatumpukan sin umat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin biyaita niya hadis niya an nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Impagtiyaon lang niya in yan sunnat ko na hisiyo-siyo in umak-ak deng ha sunnat ko in siya bukon deng kako. At inabukon siya deng hatumpukan sin agama Islam amun ang biyabang bukan sin pamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasabab yan pag nasabot ta na in panagnaan yadto hawihayaon miabot ta kita pa waktu amoy in laung ta kasarat-saratan sin nikah atau sin paghula-hula na suway na to ini mapatarang hawak to sin pagtiyaon in mga pakaradyan ini. Na in mga jimadya to halaw man na to ini balo paragbos magkukuin pamaugbog sin mano siya tungod sin parkala ini biya sa panton hipangad-tungad to na sadya aun hiya halgaan nila dahing ha mga kakahinang amin bukon nakakahinang sinagama Islam piyalari dahing ha amin agama sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Impanagnaan biyay katutudun hay ni sin sarat niya amo na impag-iyanon wali. In wali, muna-muna, kapatut sa lagbo-lagbo dihil sin Allahu ta'ala ha amin ama sin babae magbana, amin wayroon makaganti kaniya bang in siya yaun. Yaun doon kaniya in amin hiyantang sinagama Islam siya tudim mapatutlong tadimhil kawalihan sabab siya in ama sin babae amin magbana. Hain siya dunhan nagdara resab sin amin aturan tiugila sin sara doon hayan amin jukup-jukupan siya hati niya in siya na way na pagduarwa akil balig sarta in siya runhan halawm pangannal marayaw iban in siya Muslim daysab bihan naamo yadto bang siya bukon Muslim na wayron nakapatot nga long tarimhil pagwaliha anak niya bihan ang kanasang bilbiyo biyay takatot tanyo sin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu
laung niya, la tungkahul mar'atu illa biidni waliha aw dirra'yi min ahliha aw as-sultan. Biyeta si Umar ibn al-Khattab, di laung niya mapapagbanain babae buat malaingkan labay ring haamuin kabayaan sin babae magbana. Hati niyain babae bangsa upama siya budyang tustajan laung sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hati niya hibaid daing kaniya bang siya mabaya na magbana haamin usog nagmaksud kaniya. Bihad to yan. Na hati niya imam jari lugusun in babae hapagbana sin maas niya bang siya ri mabaya. Ini ikarwa biyeta si Umar ibn al-Khattab bang sa upama in amin magdihil wali kaniya. Di siya maharus dimihil kapatut sin pagwali na kau kumawa sin dugaing sumuno kaniya daing haama bihan harap na paapu. Hati niya ama sin ama bang mayan in siya Muslim daysab sarta in siya yaun ini bukon siya long ta amin ini wayro nakal niya hawak taon yan sarta yaun doon kaniyain amin kaadilan hangan sin pag-agama sin Allahu subhanahu wa ta'ala amunin long niya dirra'i min ahliha. Amin hati niya daing ha mga sangputin pamikil, pangannal daing ha mga ahli niya. Hati niya ring ha pamili niya tampik pa ama laungta. Hati niya usbah di manjariin babae dimihil kawalihan misan pengkaunan ina niya karena babae di misan makapagwali habaran niya. Amo yan ini biyayta doon. Hikato niya long si Umar ibn al-Khattab bangsaw pa maway na mga yaon mabista magsuno-suno daing haama di manjari siya magwali. Daing haapo damikyan di manjari magwali manjari intay manghud sin babae bang siya sangput daysab dimihil kawalihan ha ini magulang niya. So upama atawa ini manghud sin ini babae. Bihad to. Nabang sa upama wayron na mga yadto sila ampa makagantiin amuin nagdararungan sin pag-agama halawman sin hula ka ataw halawm sin kauman sin siyo-siyo na magbabana. Awak to yan. Na ini, aun siya hukuman sara tungod paparkala sin pagwali. Luway na to sa buton ini. Hati niya, muna-muna suway siya amin mapatut magdihil kawalihan. Biyan na sin, amin tiyayod tudta, hain doon niyaon, mga sila amin mapatut dimihil pagwaliha, babae magbana hawak to yaon. Biyaton lang niya, kaunuhu ahlan lil wilayah bi an yakuna dzakaran baligan aqilan rasyidan hurran. Nah kita gawita doon haon in mapatut magwali subay siya ring ha usbasin babae sarta in kaaunan niya subay usog in babae ri manjari sarta in siya balin hati niya in siya sangput doonhan tagaakal iman in siya doonhan yaon doon in ini kamahardika. Hati niyan siya mahardika bukun siya ipon. Amo yan. Nahikaruan niya amo na in nasabot takain na amo in subay hibaid day nga babaiin kapatut bang siya magbana. Naman jari doon haon bang siya hati niya budyang. Nabang siya ibutang tanakalaway na paghula, biya simbituanan, iban sinbalo, nain sila ini, manjari na sila bihan magpi sing kabayaan nila, banahon. Amin bukon na sila tudluan ama unim banahon mo. Subay siya yaunim banahon mo. Yung mga manjari siya,
magpi sin kabayaan niya tungod sin parkala pag ini hula-hula bang hisiw imbanahon niya buat malaingkan in pagwali subay rahi katukbal daing haus ba sinsiya. Biayan tuhati niya imbaba ili makapagwali sin baran niya di makapagwali in babai dugaing daing kaniya magdihil kawalihan kaniya. Na amo yan ito mga kataw tayo manghuran, daong niya, al-ayyimu ahakku binafsiha min waliyiha, wal bikru tusta'janu wa idnuha samatuha. In babae amuin nakalabay na paghula at awalong tain siya yaon ini ihibutang ta balo at bituanan, makapagpi na siya simbanahon niya, salta lang na yung babae, amoy in bairan siya, hati niya, hatihon siya maraya o bang siya mabaya na magbanahawak tuyaon. Naman jari aon doon piya nga subo si mga kasahabatan ya Rasulullah, biya din lang na in pag-ijin, hati niya dihil pag-ijin sin, ini babae amoy in budyang. Nalong time budyang ini, biya lo paragbos, bang sipuhon, amo hindi siya sumambong bang siya subuhon sa sumakawa long niya in hundong niya amo na yadtuin ijin niya. At niya bang imbabay humundong na raw mo magbisara di siya tumango na aon na rin doon katilasan mo rin nga mga inibiya mga kignot niya, hibal niya, bang siya biya mga kakitaan mo biya luparagbos umuyumbihan na inyad to pagtawa ko na tango niya na yadtusin mabaya na siya magmana. Namun, hikatu niya lang niya, la tasihhu wilayatu al-qarib ma'a wujudi man huwa aqrabu minhu. Lang niya, di manjari maaunin pagwali, sin mga sila, amin kampung masuok, bang aun doon lawi masuok daing kaniya. Ang kanin mga ini, na aun waktu ingkay banan ayari kami nilong ni wali sa kami ni usba sa kami ni katantat. Nari iyad to laong ta haparkala pagtiaon subay hikatugila bang hisiw to di mapatot doon hawak to yan di mihil sin kawalihan sababin parkala ini di manjari panggaan-gaan di manjari hikad-tukad to na sadya biya wayron panghalga kaniya na ando kailo. Subay na to hatulon paamuhuning kakahinang singkita niyo. Na sabab yan, di lang niya manjari dimihil kawalihan in kampung malayo sinaon doon masuok. Biya din yan to. Sa upama, in babaiyaon, mataod sila magtaymanghod. Na manjari, aon doon haon mga kamakulangan, laong ta na ini pagubos, in dimihil kawalihan kaniya, amin tay manghud niya rin ama niya. Sinyaunin langgong niya hangka ama hangka ina. Hati niya bang in hangka langgong niya hangka ina hangka ama, amin long tanagdara doon haon sin sarat niya hangan, in siya doon han, bat sangput na siya, sarta usog day sab siya, iban tagaakal, iban inyaon insya ini long ta mahardika day sab na insya mapatut dimihil kawalihan hatay manghud niya. Hati niya amoy in maglanggong hangka ina hangka ama. Amoy adto. Bialong niya pala tasihhu wilayatul akhli abin ma'a wujudi syaqiq. Di lang niya manjari makapagwali intay manghud haama sinyaon in langgong niya inaama. Wala wilayatu ibnil akhi ma'a wujudil akh. Di manjari dimihil kawalihan in anak sintay manghud sinaon paruun haon tay manghud niya. Amin lawi masuok kaniya. Sababin anakod na malayo-layo na. Bihad to sa pantun niya. In hikaupat niya ba itaduhon na apabila in ini
nag-izin na in babae. Bihan. Sin pagtiaon yaon. Naramik yan, inyeto kapatot sin amuin babae laung ta magbaba na hawak to yaon. In sumuno kaniya, dahil mga sarat, amo na yung pagtawawon lang niya, amoy ini syahidain. Hati niya, dua saksi. Damikian ini mataud-tud biya mga luparagbos magjato, amuin bang takitaon, haturan sara sin Allah subhanahu wa ta'ala, biya di magpakakugdan. Mga kataw-tay manguran na kama Islam, ang pabang ini babae iban usog, nagtiyaon doon, wala nararoonin, aturan sara sin Allah subhanahu wa ta'ala, nabiya tasimpya pagjinain anak ta, in kampung taroon na pakaradyaan yan. In pagyanon doon hay ni saksi dua, an yahdhur al-aqdu itnani fa akthar min ar-rijal al-udul al-muslimin liqaulihi ta'ala wa ashhidu dhawa adlin minkum. Na pasaksi niyo in pagtiaon yan sin amuin adil daing kaniyo. Aun kaadilan niya. Na mataod doon hay ni, lang tamisan mataod na in saksi, inyaon subay hito gilatod, inya nandoon dua, sampay pa upat bihan, sampay pala rin na, manjari nagsasaksi katantan, sa sumagawa subay roon hawak to sim pagkawin, amin hikatugila doon in saksi. Amin hadir siya roon hawak to simpag ini nikah yaon mga kataw-tay manghuran. La nikaha illa biwaliyin wa syahiday adlin. Di lang niya mabista impagtiyaon hatin impagnikah hawak to sin ini sugsugan na sila roon sin nikah lang takabtangan amin subay roon in kawalihan atau dimihil sing kawalihan iwan doon in dua saksi sa baba na hawak to yan. Na amo yan mga kataw-tay manghuran haagama Islam. Na masabot ta ha mga magjato. Biasim mga kariyaksahan na rihaon kamaumuhan magjato bihan amoy in biyabahagi in waktu sim pagkawin, iwan sin waktu lang niya sin walima. Hati sin walima ini amo na impag, ini panghurmat ha mga sila amuin aso kampung, kabagay-bagayan, iwan sin katantan, lang ta lumamod doon halaw man sin, pakaradyaan niyaon ini asupaya kakilahan inamuin tiyaon baguyaon. Na, in mga pakaradyaan, magyaturunan, hawak to simpagkawin, wala doon in mga saksi amuin, kaya sulat hakatas lang ta, kaya parahan simbya mga pag, panaabiti, sin dua pihak, dahil nga usog iban sin pihak babae, sampay siyusulat yaon, piya mamahalaya, kakatan sila unin saksi, sa sumagawa hawak to simpya pagtiaon wala sila roon. Bang maabot ng pagtiaon, ang pasukaton sinamuin kumawin in ini saksi na lang sing katan, kami nilong na saksi na sa ini. Ay nakaw magsusasim mga yan. Aun waktu magdugal pa yung kaiwanan, bang kita mamayta simbunal, iwan sukaton tain mapatutod sumaksi dunan. Amuan mga kataw-tay manghuran, haagama Islam. Nabi na sinagi, ayaw na to gaan-gaanon in agama sinallahu subhanahu wa ta'ala. Na, laong niya doonhan, magtagna dahing harwa sampay pila-pila ng kabayaan, karna in dahing ha mga biyayta si mga ulama, lawi-lawi na halong niya waktu bihaon, karna sing kakulang na sing kaadilan si manusia, na labi lang niya mataod in amuin makasaksi.
Na hati niya bangsa upama ini hambuk percent na kuman inbiya mga ini kaadilan sin tiap-tiap manusia na bang kau nakakahanggatos ini saksi bihan na kalau majukup na ini hanggatos percent doon. Yan to biya mga pikilan si mga kaimanan ulama. Dahil sumagawa, subay itood piyon yung pagyanon adil. Adil. Unang pagyanon adil doon ha. Laong niya, al-adalatu tatahaqqaqu bistinab al-kabair. Doonhan laong niya tumarang in kasabunalan si manjari. Ini sumaksi karena yaon kaniyang kaadilan, subay in hinangon saksi, wala doon kaniyain, amuin mga sipat maghihinang sin dosarakula. Dosarakula. Na mataon sa ini, naghihinang sin dosarakula sa wayron na pagpi, doonhan ini kawaon hadya magsaksi bangsa upamain siya yaon biya mga kakilahan sin mahadjana. Hati niya, biya mga mahinang siya madto, hipagpakuyag haamuin ini pakaradyaan jumatuyaon. Insiya yaon sa sumakawala kaya hatian sin tao, insiya di mapatut sumaksi. Sabab way kaadilan niya, sabab insiya long talamod din nga mga tao aun pagmaksiyat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na adunan lang niya, katinggalan im mga kamatauran, misanda sila biya mga di kakilahan si manusia, sumagawa in labi makakila kanila Allah subhanahu wa ta'ala, sabab in sila daran kita sin Allah ta'ala adlaw-adlaw ron alam si masjid, na in sila adil sila pangatod sin Allah ta'ala, sa sumawa pangatod si manusia, nabiya bukon lag ini lalaggoon, na bukon siya adil pangatod si mga tao magpaparkala. Amo inin mga jimadyato mga katawtay manghuran. Sa muna, in Pasig, di tayo maon mag-ini saksi. Unin Pasig, amo na in nagsasambahayang sa nagmamasyat day sab. Biha, naghihinang sinpiang dakan sin Allah Ta'ala, naghihinang day sab sinpiang langan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasig in pagtawag simbihan. Aun dunhan, in munapik di manjari, siya sumaksi hapagtiaon haagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihan mga katawtay manghuran, biya na si mga manusia maggaganda riba. Inyan way kaadilan niya. Di manjari sumaksi ha mga parkala pagtiaon biya ini. Naamo yan, hangkan na biya ita doon sinin ini Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay siya, dawa adlin minkum. Amuyin nagdara, at niya na mamaugbog sing kaadilan din kaniyo. Hati niya subay siya malano harap patuhan Rabbul Alamin, bukon siya hapangatod si manusia, malano pa manusia. Bihan yan impagkawaon sin kay ni pagyanon kaadilan. Ini katunya, yustahsanu al-iksar minasyuhud liqillatil adalati fi jamanina hada. Laong niya, labi marayaw, mataodin, kawaon sumaksi, pasalan sin katiyo-tiyo na kumansing kaadilan, sin manusia hajaman na bihaon. Bihan yan mga katawtay manghuran. Naman jari, bang takita unto, haamuin patarangon, impakaradyaan, ini jimatu, atawa piyajajato sin mga sila, nag-uulin sin pagkaradyaan, pag-agama, atawa nagdararungan sin pag-agama, na doonhan tumarang to mga katawtay manghuran. Hambuk din ha mga ikasuy-suy ko kaniyo. Amin jima to kaya saksian ko simbaran ko sa babin ako hambuk saksi. Pagtiaon doon ha mahkama syariah ha ini Madina al-Munawwara. Hawak to hambuk ako rin ha mga saksi ha usog. Bihay ni jima to mga katawtay manghuran. Supaya tumarang kato taniyo. Kalau baha aon makapikil biya mga ini kumawa pengajian simingod sabab ini in amin nagkawin hawak todo amo na in
rais sin Mahkamah Hamadina Al-Munawwarah. Amuray sabi namin imam dakula doon na Masjidun Nabawi. Masjid sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amu inain hataasan puntukan sin mga kaimaman doon. Sabab imam doon Hamadina yan na 5 taon nila. Imam dakula nila amu na puntukan sin silakatan. At inay mga silaon halon sin 5 waktu nahamok din kanila tiap-tiap waktu yan to amin mag-imam. Bihad to biya mga butang niya wallahu alam waktu na to bihaon. Damikian Makkah Al-Mukarramah bihad to raisab sa pantun niya. Nabiyain jimat to. Muna babae iya subo siya bang siya magrida na magbanahamin usog nagmaksud kaniya. Nalong niya siya bang biakato na rida na ako sin magbana kaniya. Mo na muna piya nga subulong niya inungsod kay mo. Hati niya mahar. Inungsod long niya kaya rihil kay mo. Mahar mo. Long niya long niya sheikh. Kaya rihil na kako mahar niya kako. Uno long niya kaya ruhal palima mo at tawado ka ing tao'y nakatayma. Nalong niya sheikh kaya ruhal kako. Kauno na long niya mahar mo. Kita kau bangaon dapat yan to, subay hadir doon, hawak to sim pagkawin, mahal niya. Sa sumagawa, nalong niya siya, kaya do ko na kaya para paina ko, pahula na mo. Nalong niya rin na mauno, habang mayan, inyad to, atin niya, napatarang mo na. Napag-umus yaon, magtuy-tuy na harap pasaksi. Na ako'y natawag mo na, pasalsin ako'y saksi sin usog. Nalong niya abukon bukon to'y ako'y nakauna amin saksi sin babae nakauna tiyawag long niya ikaw saksi sin babae ni kaingatan mo babae ni long sin saksi ho ulong niya say kaingatan ko si maksi ay ni babae ni pasal siya yan anak sintay manghud ko babae. Ako lang niya, amaon nila. Bihan. Nalaw niya maunuin ka Islam sin babae ni. Nalaw niya sayek ako saan maghihindo kanila sin pag-agama. Sa babakulong niya, takapanghati ako minsan na kumantiyo-tiyo, hapag-agama nangadji ako. Nalaw niya marayaw na. Napag-ustayag na sabi ng buk, saksi, haamin sumaksi, hasaksi sin babae. Pagtawa ko na ba sa long niya, muzakki. Hati niya muzakki ni magpahugot sin saksi si maksi ha babae. Siya saksian niya isab. Long niya ikaw yan, saksi sin sumaksi ha saksi sin babae. Kaingatan mo siya ini. Inamin saksi ini. Nalong niya kaingatan ko siya, amaun ko yan siya. Magtaymang magpangtungod kami iban sin babae amuin atin niya kawinun hawakto ini. Nalong niya mauning ka-Islam niya, sinamuin si Maksi ini. Nalong niya siya ini, amuaning guru sing kami ini magkampung, sampay ako long niya, guru ko siya, amaun ko siya. Nalong niya marayaw na. Naus, nagbing na, himarap na kakubihan. Ikaw lang niya, saksi, sinamin usog. Ini. Kakilahan mo rin siya ini. Nalang ko kakilahan ko siya ini. Sabab na muna tanda sin pagkilahan mo. Agad, ini, adlaw-adlaw nagkikita kami lang ko. Dito masjid bihan. Tiap-tiap ini waktu na ako dito kami bihan magsambayang masjid. Nabagay tuod kami lang ko iban sinamuin usog umasawa ini. Nalong niya maunin ka Islam niya. Nalong ko yan tunay kaya jagahan ko hatungod pagsambahayang naakad kami nagdurungan. Mag-akad adya kami akong hakatan waktu. Bihan. Nalong niya namarayaw na. O siya so na isabihin ini si Maksi haamin si Maksi hausog. Ati niya, tiyawagin hambuk, ingan niya hambuk guru, rahimahullah, ini kaya nawapat na siya, iban-iban na mo nagpangaji dito ini pula mulya, nalong niya,
ini insya yan ini sibo-sibo kami nangangadji long niha Jami Islamiyah. Bihan. Amuan long nihin ko. Anibanin kami, nag-aagad kami long niya. Hang kahula kami, sarta magkampong paisab kami. Bihan yan. Na, hati niya, bihad to in luparagbusin ini pagkaradyaan pagkiaun ha ini sara, hasariah. Na ini mga katautay manghuran bukun ula-ulay ni sabab hadlaw akhirat asubo ini kato taniw katantan. In pakaradyaan jimatu halawman nato. Nabang in magsaksi doon haon, amo hindi mapatut sumaksi mga katautay manghuran larak in syahada nato. Bukun namin pagyanon lang diya, ayaw ta ula-ulahon, biya nato si liarak in pag naiksaksi nato, sinwayroon mapatut pagtuhanan malaingkan in Allah subhanahu wa ta'ala, iban nagnaik saksi kita niyo in hi Muhammad ini daak sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bukun saan ula-ula, yung pakaradyaan yan. Subay na to yan, mga katautay manghuran, ini inu-inuhun, paamuhun, ingkatan kakahinang na to, insya Allah subhanahu wa ta'ala, makadawhat kita niyo sin karayawan, sarayaw-rayaw daing hatuhan na to Rabbul Alamin luwa na to long ta in rida niya kato taniyo bang na to iya agad in ini aturan sara amun hiyantang niya tungod simparkala paghula-hula. In hikato niya long niya ini sigatul akad. Sigatul akad hati niya aming kabtangan simpagtukbal sin ini kapatut hausog amuin lang ta hibugso na kanya ing kapatut sin maas atawa wali atawa usbah sin babayaon harap kanya hamaabot in waktu susungon bukon na ama in asubuhon haadlaw kiamat sin tungod pa amin babayaon halawman sin usugyaon buat malaingkan siya nain asubuhun sin Allahu Ta'ala karna inyan biyeta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hawaktu sin paghutba niya kahinapusan didto ha Makkah atawa ridto long taha ini masyarha ini paghahajian hawaktu in Rasul nag ini hutba amin long niya doon hayan ittaqullaha fin nisa. Kabuha kamu pa Allah subhanahu wa ta'ala tungod pa mga kababaihan niyo. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Kita kau harwa kabtangan saja ini biyay tadunan. Lando to dini mahal ka subay na to ayaran ng parkala ini. Sabab bang miuklas dunhan, miuklas in aturan sarat sin Allah subhanahu wa ta'ala pagtiaon. Biyay tadunan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam laung niya in tungod paparkala ini na tumtuman niyo subayin kamu tutog in kabuha niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala labi-labi na tuod in mga kababaihan yan halawman niyo. Hati niya kaasawahan niyo. Ingatan niyo marayaw. Akhadtumuhunna bi kalimatillah. Kiyawa niyo imbaba yan daing halawman sin maastay manghud niya. Daing halawm sin bay niya. Kiyawa niyo pabay niyo, tumtuman niyo inyan amanat kaniyo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bukun amanat sin inaama sin babae. Bukun amanat sin kampung sin babaian. Amanat sin Allah subhanahu wa ta'ala kaniyo mga kamukausuhan umasawa babae. Nah, wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Hangkan na halal in babaiyan kaniyo pasalan sing kallam sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil hasabab sing sara sin Allah subhanahu wa ta'ala hiyantang kaniyo, paamuhun niyo bang kamu mag-asawa, hawak to kamu kawinon subay tumarang in pakaradyaan upat na sabutini. Amunain, yang naantain wali, insaksi, habihayaon lang niya, sigatul akad. Amindahanan sinpag, ini kawin, kabtangan. Lang niya, sigatul akad. In pag-iyanon siga, amindahanan sing kabtangan. Bihan.
amuin sibu daing kaaunan piag wakil, hay siyo-siyo na amuin mapatut magkawin, kumawin, dunhan, impagyan magwakil, hipagwakil sinama, bangin nama, di maka ini ingat tuod bihan magkawin, bangyan akad-akaron, so ito dama. Amin mamuas siya sin kataksilan, dahil hagin hawabaran niya, hitokbal niya nain, anak niya pausog amin umasawa kaniya. Bihad to. Hati niya so ito siya inimyan, lang niya, tawakon niya na inusog, nganan niya, bihad, lakad zawajtuka, aw angkahtuka ibnati, ang pangananin pulana, ngananin anak niya. Biasin nimiyan na ini, piyapag ba na ko na kayo mo? Piyapag ba na ko na kayo mo? Atawa piya asawa ko na kayo mo? In anak ko ini, hi Jamila, sa upamain anak niya. Hi Jamila. Biha. Naamo na yadto in, sumambong na in, usog, amin tumayma kaniya, law niya, kabiltu zawajaha min nafsi, tiyay makuna, in pag-asawa kaniya, kabiltu, natay makuna in pag-asawa kaniya, dahin hakin hawabaran ko. Kita kaw yan. Namaluhay siya ito. Sa subay siya makaamong aturan. Bihan yan. Doon hawak to yaon, in katantan subay siya tikmod in pakaradyaan, hiya hatul marayaw, yaon doon haon in pagwali, yaon doon haon in sumaksi adil, yaon doon haon in amuin kumawin hawak to at tubang wala doon in ama, at tawariin ama mapatot lang ta doon haon kumawin, karna lang tari siya maka ini paamutuod sin parkala yaon, na subayad to lang ta paaw nun hawak to yaon. Na dahin ha mga inihukuman sin pag-asawa, biyeta dunhan, ikaisa niya lang niya kafaatud zawj lidzawja. Hati niya kafaa, amuin makakaus in usog yaon mag-asawa, hati niya tungod paparkala, magnapaka, maita. Sabab doon siya, halaw man si maas niya, piya kakaon siya, piya tatamong siya, uno-uno pakaradyan, ipat siya marayaw, bang makakaon na palaw man sinusog, subayad to, hikarihil kanya hawak to, hakadar kakausan sinusog, magpayakon kanya, roon halawm sin paghula-hula nila bihan. Naamo yan to in aturan sa rasin, Allahu subhanahu wa ta'ala, haaturan sin, ini pagtiyaon, labi luba na tuod subay niya, doonhan paingaton sin pag-agamain babae, doonhan halawman sin paghula-hula nila, in kapatot sin usog pababae, ban kapatot sin babae pausog, subay tumarang doon halawman sin paghula-hula nila. Bihan yan. Hasupaya, doon haon tumagnahaway pa imbiya mga kaanakan nila, jimatu, gimua, amoy intagama na imbabae, imipat ha anak niya haaturan sara sinallahu subhanahu wa ta'ala. Na, laung niya roon haon, hikaruan niya, manjari laung niya in pagwakil, hatungod sin pag-akad, hati niya amin pag, ini, nikan amin pag, pagkawin na laung sin kitari. Hati niya inamin iniusog dunhan manjari siya bang siya ini wala doon atau hibutang ta in siya yaon biya mga malayo in hula niya at hindi niya di siya makahadir naman jari roon aun ini pagwakilan niya bihan hatungod sim pakaradjaan niya na in babae, manjari lang ta doonhan amin wali niya na sadyain biya mga umalukmaon. At wala doon in lang ta babae, damiktiyan, hati niya. Biasa pa, maama sin babae. Iban ama sinusog. Magalop sa jaroon biya.
na amo yan tulong tain ini pag-ianon doon pagwakilan. Nain hikaupat niya, hakay napusan niya, amo na yung pag-ianon mahar. Amo nain sadak, pag-ianon ha, bahasa Arab, amuin hirihil ha babae. Sambil dahing ha mga aulamaan siyabot nila tuudbihan, iban siya sabot dahil sab si mga ini kita, kamaasan ta, amun lang niya mahal basingan, parsukuan yan sin babae. In parsukuan sin babae, amin subay tuod, siya ay makapagbaya, di man jari pagbayaan sin inaama niya. In parkala yan, subay siya ay magbaya, karena suko niya yan. Nahatungod sin paggasto ha mga walima, hati niya biya mga bang mabaya magpalagmak sin pagkaradyaan, man jari misan sin, ini dahil hatindukan sin babae, bang mabaya sila. Amin maggasto. Wairong niya ito. Karena maksudun haon, in kita magpahampit, ha mga sila, amin tagdaposin pahampiton, hawak tuyaon. Isiyo in mapatot pahampiton, amo na, in mga sila kulang kabus. Maka, inihampit simbi ang mga kakuyakan niyaon. Bihan yan. Sabab na, biyayta sambil sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, insangi pagkaon, amo na yung pagkaon na pagtiaunan, karena lang niya amoy ini uno yaon, habasa tanabihaon, ma-invite madto, amin bukong tagdaposin kakaon. Amin piyon hadya mga tao, amin lang ta, malaggo ha, lang mansin hula. Tagangan. Nasukon sila ito yung tagdapo, mga taurayahan. Sabab impagsarakkahan, impagpakaunon, paghulmaton, amin mga tao kulang kabos. Naman jari ha, kamatauran, bang ha mga hotel, na ando di makalurok madtuin namin mga tao tagdaposin kakaon. Madtubiha. Hangkan kita makaian long ta, misan dahing hapihak babae, maggasto, waingi niya. Ba't ha mga hula Arab, bihan, naon, waktu rin ha mga inipihak sim babae maggasto. Habuk doon hanji mato mga kataw-tay manghuran, kapag tiyaon, amuin dayahan, di sab kita makayan ng bulambuk dayahan na Saudi Arabia. Sheikh Ar-Rajihi, tagda po sinamuin pagkagantian sin, na anak niya, naabot man biya mga ini manjari na magbabana, na inya to piyatampal pabihan, bitang newspaper, isuin mabaya umasawa anak niya. Na manjari matao din niya ito nagkuhan. Sabi rayta niya, anak kulong niya, wayron aib niya, sa sumagawa siyari makapanaw. Hati niya insikin niya man to kuil, di makapanaw. Na isusulong niyang kabayaan sin anak ko, tay maon niya mahinang niya bana, na inungsod niya 5 real hadya. Sa bangaon mapi sin asawan, sin ini anak niya, amo na yung banahon niya, pahinangan niya bay, iban dihilan niya pa hang kamilyon real. Bihan yan. Na, baitan takaw, matao din nag-apply madto amin umasawa. Bihan. Namu yan mga kataw tayo manghuran na kama Islam, na inmahar, na nasabot na inyan to, bangaon dapat, na subay siya, amin doon, waktu simpagtiaon, amin kakitaan sa babin niya to siyukat lang tasin ini sara imbihayad to labi marayaw buat malaingkan mangisab inyad to napuas na yung parkala hakatantan bat namumus na yung mga katan na wayron na isab nga iniya habang mayan aon siya pagmahar na in pagmahar biyayta katutan niyo wala tiyugila sin sara in taod sa sumagawa imbiyayta sa Jasin Rasul sallallahu alaihi wasallam sa barakat-barakat pagtiyaon amo na yung tiyuin pungsod niya. Amo at mga kataw tayo manghuran na kami Islam na insyaAllah ta'ala sugpatan na to harwayng waktu, miyabot ng waktu na to, abyaon na api kinatuod in waktu na to, mamaid na ako kaniyong katan. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.